Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah Allahu Allahu Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Kandung 2 bulan oleh Aminah, berdagang Abdullah sampai Madinah. Sakit Abdullah pada Madinah, tinggal pada Mekah akan Aminah. Takdirkan Allah, itulah tempat, apalah lagi hendak dibuat. Tidaknya lama Abdullah pun wafat, ditanam pada Madinah. Itulah tempat kuncing Aminah, mati suami sebagainya runsing. Aminah yang amin, datang yang ajib. Aminah yang amin, alamat akan jadi penghulu muslimin. Melihat Aminah perkara yang heran, begitulah lihat segenapnya bulan, datang yang ajib malam dan siang. Alamatnya lebih lagi akan datang. Alamatnya lebih lagi akan datang. Atirillahumma qabrahul karim bi'arfin syadim min salatin wa taslim. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi.